Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MPC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chileuka. Poyamba mitu ya nkhani zathu. President wa dziko lino wapempha Amalawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika mu nyengo ino ya Krismasi. Pa chilumba cha Chisi ku Zomba pa nyanja ya Chilwa tsopano pafika magetsi. Anthu ena aku mzimba ayamikira ntchito ya mtukula pakhomo kuti ikusintha miyoyo yawo. Takulandirani kunkhani zathu. Lero ndi Krismasi pomwe akhristu pa dziko lonse amakondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu mpulumutsi. Anthu amakondwerera tsikuli ndi mapemphero komanso ntchito zachifundo. Kuno ku Malawi mipingo yambiri ili ndi misonkhano ya mapemphero. Ndipo President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Amalawi kuti agwiritse ntchito nyengo ya Krismasi kuonetsa chikondi ndi chisamaliro kwa ena kuphatikizapo kwa ovutika. Mu uthenga wake wa Krismasi, President Chakwera wati Mulungu anapereka mwana wake obadwa yekha kuti dziko lapansi limulandire ngati mfumu ku mtundu wa anthu. Dr. Chakwera apempha anthu kuti aonetse chikondi, chiyero ndi chilungamo kwa onse omwe akudutsa mnyengo zowawa pa nyengo ino ya Krismasi. Koma chifukwa chimene Krismasi idapatsidwa kwa ife, chifukwa chimenecho chimodzimodzi kwa tonse. Chifukwa buku la Yesaya 9:6, chifukwa chimene Mulungu adaperekera mwana wake kwa ife, nkuti Yesu akhale wolamulira wathu, wotilamulira ife tonse. Mtati tumuonetsetse mawu a Mulungu akuphunzitsa kuti maufumu ndi maulamuliro a dziko lapansi adzatha tsiku lino. Ndipo Mulungu adamtuma mwana wake Yesu kuti amange ufumu ngakhalenso ulamuliro kapena boma latsopano limene silidzatha ku nthawi zonse. Ndiye ufumu umenewu ndi ufumu wa chilungamo, ufumu wa choonadi. Kolingana ndi Yesaya mneneri, munthu aliyense amene moyo wake tsopano waupereka pansi pa ulamuliro wa mwana wa Mulungu ndiye kuti ali gawo la ufumu wosathawo ndi ulamuliro wosathawo. Ndiye funso langa kwa inu lakuti Krismasi wafikayo, palibe kanthu kuti wakupezani muli athanzi kapena muli odwala, mwina muli nokhanokha kapenanso muli ndi anzanu, muli nazo kapena mulibe, ndinu okondwa mwinanso sindinu okondwa, mwina mukudwala kumene, m'malo mwakuti muone chipambano. M'malo moti funso likhalela kuti kodi Krismasi ameneyo zikupezani nzimenezi? Tisinthe funsolo tinene kuti kodi Yesu mwana wa Mulungu amene Mulungu adampatsa kwa ife, kumpereka kwa ife akhale wolamulira miyoyo yathu, kodi iyeyu aulamulira moyo wanu? Ndipo ngati akulamulira, nikulimbikitseni kuti inuyo mugwiritse ntchito nthawi ya Krismasi ngati ino kuonetsa chikondi, kuonetsa chilungamo, kuonetsa ufulu umene mwaulandira kwa ulere kuchokera kwa Yesu. Zimenezo muzionetse kwa wonse amene akuzungulirani. Koma ngati sali wolamulira moyo wanu, ndikukuyitanani mwapaderadera kuti mumuyitane Yesu akhale wolamulira moyo wanu kuyambira lero. Mayi wa dziko lino Madamu Monica Chakwera wapempha makolo makamaka amayi kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti anawo akuonera zinthu zolongosoka m'makanema komanso m'masamba mchezo kuti adzakhale nzika zodalirika. Madamu Chakwera
amayankhula pamene amacheza ndi amayi achikulire oposera 100 ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi komanso Monkey Bay mu nyengo ino ya chikondwerero cha Khrisimasi. Dave Uma ali ndi nkhani yonse. Chisangalalo chinakuta nyumba yachifumu ya Chikoko Bay ku Monkey Bay ku Mangochi, komwe mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera anakonzera chakudya chamasana agogo 120 ochokera m'madera osiyanasiyana m'boma la Mangochi. Inali nthawi imene agogowa anakumbutsana kale lawo limodzi ndi Madamu Chakwera, omwenso anauza agogowo kuti nawonso ndi gogo chifukwa ali ndi zidzukulu 14. Agogowa anazizimutsa Madamu Chakwera pamene anawauza kuti amatsatira ntchito zachifundo zomwe amagwira kudzera ku bungwe lawo la Shaping Our Future Foundation. Koma m'mawu awo, Madam Monica Chakwera anapempha agogowo kuti akhale patsogolo poonetsetsa kuti zidzukulu zawo zazikazi sizikuonera zinthu zosokoneza ubongo m'makanema komanso masamba a mchezo. Nditha kumathandizana ang'ono kuti nanga si nthawi imene jaso kunalibe za TV, kunalibe za WhatsApp, kunalibe kaizo ndizo. Nde mwina masiku ano timangodabwa kuti ana inu bwanji anaona zambiri koma afunika ife kuti tiziathandiza kuti zimene mukuona apa ndi moyo wathu wakuno sizigwirizana. Musamazitengere zikakuponyani mmocheni mphompho ife nde tikhale wasogolerana aja adzukulu athu ndipo tikamakondana nawo adzukulu aja mudziwa kuti adzukulu amatenga za gogo kwambiri kusiyana sonza amayi. Amadziwa kuti awawa akhala kuti zaka ndithaudziwa dziko limatani. Nde ukaauza ukakhala nawo pansi makamaka mwachikondi amamva ndithu makamaka anatsikana. Madamu Chakwera anadzudzulanso khalidwe lomanena kuti anthu okalamba ndi mfiti. Ndipo poyankhula pamwambo omwewu, nduna ya zosamalira anthu a Jean Sendeza anati boma likuyesetsa kuyang'anira anthu okalamba mdziko muno. Iwo anati pali ndondomeko yokuti okalamba adzilandira ndalama zoti adzipezera zosowa zawo. Mukatithokozere kwa president kuti pa mapulogalamu a dziko aboma adakonza kuti magogo nawonso asamayiwalike, ndipo kuti asamayiwalike adalola ku nduna umene ine ndimayang'anira kuti tikonze lamulo limenelo kuti achikulire onse aziyang'anidwa bwino, azitetezedwa bwino. Koma pamwamba pa zimenezo anenera kuti achikulire akhale akulandira ndalama imene tizitcha kuti pachizungu amanena kuti order persons grant, pachichewa tikhoza kunena kuti mtukula pakhomo wachikulire okhaokha ndi umene ukhalepo. Poyankhula kuyimira agogo onse, Afane Liyaya anathokoza mayi wa dziko lino powapatsa mwayi okacheza nawo. Iwo apempha boma kuti lilimbikitse lamulo loonetsetsa kuti onse ozunza anthu okalamba adzilandira chilango chokhwima. Mavuto ndi omonyozedwa awayena amatinena inake tisakumva kumangomva anthu kuti amakunena niti kuti amfiti zijanena zija pamene sizili choncho. Mulungu angotidalitsa kuti patsa zaka zambiri kuti tikhale pa dziko pano, koma ena amatisamalira ndithu macheza nafe mwachikondi ngati mmene achitira amayi a fuko lathu atikondatu kutibweretsa pano. Agogowa apita ku nyumba atalandira mphatso ya Khrisimesi komanso chaka chatsopano kuchokera kwa mayi wa dziko linoyo. Dave Uma, MBC, Mangochi. Zokonzekera za nyengo ya Khrisimasi zili mchimake mu mzinda wa Lilongwe. Atolankhani athu Beatrice Mwape ndi Margaret Mapando anayenda mu mzindawo pomwe anapeza anthu ali pakalapakala kugula katundu osiyanasiyana kukonzekera Khrisimasi ndi chaka chatsopano. Tili ndi ripoti ili. Pamene mphindi zikusanduka maola, nthawi imene anthu amakhala kuyiyembekeza kwa nthawi yayitali imakhala ikuyandikira. Nthawi ya Christmas komanso New Year. Itu ndi nthawi imene anthu amapuma ndikukhala pansi ndikuunika mmene chaka chakhalira, kudya, kusangalala, kumwerera, komanso kupita kukagula zinthu zosiyanasiyana ndi mabanja awo. Ena amasankha kukakondwera nthawi imeneyi kumalo osiyanasiyana kaya ndi kunyanja, pamene ena amakonza maphwando kunyumba kwawo komweko. Koma kodi Christmas imatanthauza chani kwa anthu?
izi ndi zimene anatiuza titayenda mu mzinda wa Lilongwe. Ngombe makatsi kulopatuka kwa eneo loti lisangalaleko likhenga likupumula. Imatanthauza kuti kubadwa kwa Yesu Khristu ngati feso kubadwa wathu kuti Yesu Khristu anatifera. Kukonzekera zinthu zambiri monga ngati kudya amene timadziwira ife Amalawi timakonda zinthu ngati mpunga ngati nyama ngati kuti takonzekera Christmas. Ndi nyengo imene timayesetsa ndithu kuti tikhale ndi nthawi special yapaderadera kupemphera. Christmas imakhala chisangalalo chimene timakumbukira kubadwanso kwa Ambuye wathu Yesu Khristu. Nde nthawi ngati imeneyi timakhala tikugawana ngati Akhristu tikugawana mphatso ndi anzathu ena ndi ena kusangalala kuti Ambuye wathu wabadwa, komanso makhala chiyambiso cha moyo winanso wa moyo wathu. Zokonzekera zikuoneka kuti zikuyenda bwino kuno ku Lilongwe. Kumbuyoku ndi stolo yayikulu imene amagulitsa katundu osiyanasiyana ndipo malowa ndi wodzaza ndithu, anthu akutuluka komanso kulowa. Pazifukwa ziwiri, kudzagula katundu okonzekera Christmas komanso kutolera zinthu zotayambe nazo mwezi wa Januwale. Zomwezi zili chimodzimodzinso m'misewu, mabanki, ngakhalenso m'misika ya mu mzindawo. Pakadali pano nduna za mdziko Ken Zikhale Ng'oma atsimikizira Malawi kuti unduna wawo wakhwimitsa chitetezo mu nyengo imeneyi. Iwo apemphanso Malawi kuti aonetsetse kuti asira munthu amene ali ndi kuthekera kusamala pakhomo pawo pa nthawi imene akuchoka. Tayika asilikali omayenda pansi kumazungulira makwalalamu manyumbamo komanso misewu mwathu tayika polisi ya traffic kuti aonetsetse kuti magalimoto asamathamange kwambiri komanso anthu asayendetse galimoto adalezera. Pakadali pano madera osiyanasiyana ayika zokongoletsera magawo osiyanasiyana pamene tikukonzekera nyengo imeneyi ya Khisimitsi. Khisimitsi ndi nyengo imene Akhristu amakondwerera kubadwa kwa Yesu Khristu, ndipo limeneli limakhala pa 25 December chaka china chilichonse. Uwu ni mwambo umene umakhala wachipembedzo ngakhalenso chikhalidwe umene anthu ochuluka amakondwerera chaka china chilichonse pa dziko lapansi. Beatrice Mwabe, MBC Lilongwe. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha ndale mdziko muno kuti asamagwiritse ntchito mavuto a Malawi pofuna kukwaniritsa zolinga zawo pa ndale. Dr. Usi anena izi pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu omwe akuvutika ndi njala maboma a Zomba ndi Chiradzulo. Charles Pensulo walemba ripotiri. Popitiriza ntchito yogawa chakudya kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala, boma kudzera ku bungwe loona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodima lapereka chimanga kwa mabanja 600 ku Zomba ndi mabanja 1900 mboma la Chiradzulo. Mawu ake pomwe anatsogolera ntchito yogawa chimanga m'maboma awiriwa, Dr. Usi anati ndizomvetsa chisoni kuti anthu ena m'malo mothandiza anzawo amagwiritsa ntchito mavuto a enawo pofuna kutchuka pa ndale. Iwo anati pa nkhani ya chakudya sipafunika kulowetsapo ndale kamba kuti ndi nkhani yayikulu. Pamenepa iwo anati ndipofunika kugwirana manja m'malo moyika zofuna zawo patsogolo. Pamakhala khalidwe loyipa lina limene limachitika ndi ena andale amene amafuna kuti anthu azisauka, boma lisawathandize, nchonga choti azinena kuti mwaona boma likulephera, pomwe bomalo zoti zithandizike zilipo, ndalama za mabridge osagwiritsa ntchito kupanga mabridge, mwaona boma zili kuthandizani, chimanga chikubwera, basi anthu pofuna kupanga zawo. Malangizo opita kwa munthu aliyense una kuti tisasewerese moyo wa munthu chifukwa cha ndale. Ndipo Mai Maria James omwe alandira thumba la chimanga cholemera makilogramu 50 ndipo amachokera mmudzi wa Chiwalo mfumu yaikulu Mpunga ku Chiradzulo ati ndiokondwa ndi thandizolo. Ine mawanga ndikuthokoza kuti chimangacho chandipeza kwanga ndi chisangalalo ndikadya ndipo ni magona ndi njala kwanga ndikuthokoza. Pakadali pano mkulu wa bungwe la Dodima Commissioner Charles Kalemba wati pakufunika kuchita kafukufuku watsopano kamba kuti zikuonetsa kuti chiwerengero cha omwe akufunikira thandizo chaonjezereka. Iwo anena izi chifukwa padusa miyezi ingapo kuchokera pomwe kafukufuku okhudza njala anachitika mdziko muno, komanso anthu ena akumana ndi matsoka achilengedwe posachedwapa omwe achititsa kuti akhalenso pavuto la njala. Kuchoka nthawi imeneyo zafika panopa zitha kukhala kwambiri kuti anthu enanso khala ndi njala. Ndiye kafukufuku wachiwiri pakanali pano akuchitika amene atisonyeze kuti kodi nambalayo yakwera kapena yatsika.
koma mmene zinthu zikuonekera pa ground itha kukhala kuti nambala ija yakwera. Kafukufuku yemwe bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Commission mvaki linachita mu Juni chaka chino zinasonyeza kuti anthu pafupifupi 5.7 miliyoni akhudzidwa ndi njala kamba mwa dzina kusintha kwa nyengo. Malinga ndi ripotili, kuzomba mabanja 75,344 ndiwo ali pa chiopsezo cha njala, pomwe mboma la Chiradzulu mabanja pafupifupi 26,000 akhudzidwa ndi njala. Kuchokera kuno ku Chiradzulu ndine Charles Pensulo. Nkhanizi zochokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President wa dziko lino wapempha Amalawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika mu nyengo ino ya Khrisimasi. Pa chilumba cha Chisi kuzomba pa nyanja ya Chirwa tsopano pafika magetsi. Anthu ena aku mzimba ayamikira ntchito ya mtukula pakhomo kuti ikusintha miyoyo yawo. Takulandiraniso unkhanizi. Pa chilumba cha Chisi kuzomba pa nyanja ya Chirwa tsopano pafika magetsi. Polankhula atayatsa magetsiwa, nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ati anthu okhala pa chilumbachi tsopano asiya kuwoloka nyanja pa bwato kupita ku Kachulu, ku Chigayo komanso kukangotchajitsa mafoni am'manja. Ntchitoyi ndi ya ndalama pafupifupi 1 billion kwacha. Blessings Kanache ali ndi ripoti. Zikuoneka ngati ndi maloto chabe kwa anthu okhala pa chilumba cha Chisi mboma la Zomba, pomwe ambiri mwa iwo akhala akukula osaona magetsi. Achinyamata ambiri pa chilumbachi tsopano akuti ayamba kuchita ntchito za malonda zosiyanasiyana. Achipatala nawonso pa chipatala cha Chisi Health Center pakadali pano akuti nkosavuta kugwira ntchito. Mwachitsanzo, anthu okwana 16 ndi amene akugwira ntchito pakadali pano, pomwe mbuyomu ndi awiri wokha omwe anali pamalopa kamba kuti panalibe magetsi. Timothy Namaona amene amayang'anira chipatalachi ati amayi nawo oyembekezera akhala akudandaula kumaona ngati akuwajambula kuti atumize pa masamba a mchezo, pomwe madotolowa amagwiritsa ntchito tochi ya tenifolo kuwunikira pomwe akuchira. Tunga mankhwala ena zimati kuti fafiji imene ya chipangidwe chake kamangidwe yake nikongona kuti basi ndikugesa chito katemera ndebale mankhwala oti mafuna tisika so fridge ndene kubira kwa magesa kuti thandiza kuti fridge ino tizisunga mankhwala ena specifically kuti kupate for katemera kuzithandiza. Kwa nthawi yoyamba anthu okhala pa chilumbachi tsopano akukhala ndi nthawi yomaonera mafilimu malo onesera filimu. Atitani Chitsime omwe amaonesa filimu pamalopa ati anasiya ntchito yoweza komanso kuononga zachilengedwe, ndipo pakadali pano akupanga ndalama zoposa 100,000 kwacha pa mwezi. Kunena tikangotcha makala kupita kunkhoka pena usathandiza mapezeka kuti kulima maganyu koma kubwera kwa magesi amene wakupezeka kunoko kuzomba Chisi zinthu zasintha mmene mukuonera pakale panopa zoyimba kuchaja zikumachitika. Achinyamata ambiri amene tinalibe makampani kunoko zochita zipeza chifukwa cha magesi amene wawa. Ndipo kwa nthawi yoyamba anthu apa chilumba chinso akukwanitsa kumeta tsitsi mmutu mwawo pa chilumba chomwechi, pamene Astenala Musa amene amameta pa chilumbachi akuti iwo akupha makwacha chifukwa cha magetsi amene abwera. Iwo akutchajanso foni za m'manja. Zida zinalipo kuma timasowa mogwira ntchito mwanga ndi moto ndiye magesi azabwera ngati apapa zilipo. Nawo amayi ndi amene ali opindula kwambiri pa nkhani ya magetsi amene abwerawa. Kubwera kwa magesi amene wakatithandiza bwino chifukwa timavutika kuchoka kuno sije kuti tipite ku Kachulu tikagaise timaononga ndalama zochuluka zambiri. Ndi amene abwera magesi watilosangalala kwambiri. Kunyamula chimanga chathu yochuluka boti limatha kuyamba kuthira mazi ife kutenga matumba kumatayira mazi. Popo boti kuphidiguka mwa chisomo ndi Mulungu kuphidiguka boti kubwera patunda. Tikabwera chochija kubwera kupezana khumata. Tipanga bwanji chimanga tatayira nyanja. Ndipo poyankhula atayatsa magetsi pa chilumbachi, nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola anati pakadali pano boma lapeza ndalama zokwana $245 million kudzera ku Eskom, cholinga chokuti apereke magetsi kwa anthu amene adafuna kuti ayikire magetsi mbuyomo koma zakhala zisakutheka. Iwo anati kubwera kwa magetsi pa chilumba cha Chisi kuzomba
mchitsimikizo cha boma podzipereka kuti anthu ambiri adzakhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030. Ndithokoze a president a dziko lino Dr. Lazarus Makatha Chakwera adabwera mu nthawi ya namondwe wa Fredi pano. Zina mwa izo zimene adalonjeza atamva mavuto apa pa island pano ndi magetsi. Mwamva nokha kuchokera kwa munthu wa business akunena kuti magetsi ndi mwitano, magetsi ndi chikoka. Zimenezi ndasimikiza ndaona. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UNDP Arabi Gaudo ati bungweli linapereka ndalama pafupifupi 1 billion kwacha zothandiza kuti ntchitoyi itheke, ndipo apitiriza kugwira ntchito ndi boma kuti boma la Malawi lizikwaniritsa masomphenya ake. Mark Bottleman amene ndi phungu wa nyumba malamulo wa dera la Zomba Chisi athokoza boma kamba kubweretsa magetsi pa chilumbachi. Ndiye magetsi kubwera chonchi komanso magetsi ake abwino chifukwa magetsi a solar ndi magetsi abwino a clean amene alibe zitopotopo zina ndi zina. Chimenechi kwa ineyo ndikuona ngati ndi chinthu chabwino kwambiri. Ndiye ndifuna ndithokoze boma komanso a UNDP chifukwa chotithandizira kuti project imeneyi ichitike. Ineyo ndilokondwera kwambiri ndipo ndikhala moyo wanga ndikusangalalabe mpaka kale kuti mu nthawi yanga khumbo limene ndinakhala ndikulifuna kuti anthu aku Chisi Island akhale ndi magetsi lachitika. Pakuno kuchisi akuti ndiokondwa kuti tsopano ntchito za malonda zimene akhala akuzilakalaka ziyamba kutheka tsopano. Kuchokera kuno ku chilumba cha Chisi mboma la Zomba, ndine Blessings Kanache. Mayendedwe apagalimoto mu mzinda wa Lilongwe tsopano aphweka kamba kakuti misewu yambiri yomwe yamayimanga komanso kuyikuza yatha, mogwirizana ndi lonjezo la boma lakuti misewuyi idzakhala itatha pofika mwezi uno wa Disembala. Pali chiyembekezo choti bizinesi nazonso zipita patsogolo kamba ka misewu yabwino. Atolankhani athu Mayeso Chikhadzula ndi Patrick Dambula anayenda mu mzindawu ndipo akufotokoza. Lero tili mu mzinda wa Lilongwe kungoona chitukuko cha misewu chomwetu chakhachitikatu mu mzinda wa Lilongwe. Makamakatu kuonanso kuti pakali pano galimoto zikuyenda mosavuta momwe zinaliritu masiku apitawa pamenetu ntchito yomanga misewu mu mzinda wa Lilongwe imachitika. Amene asanabweko kuno ku Lilongwe kwa zaka zingapo kubwera kuno adzasokera ndithu. Choncho tikuonatu ntchito yomwe ikuchitika muno mu mzinda wa Lilongwe pamene chaka chimene cha 2024 chikupita kumapeto. Sini ndekhayi ndini zanga Patrick Dambula. Patrick ndikulandire ziko mukwambiri. Chitukuko cha misewu kuno ku Lilongwe chimenechi ukuona bwanji? Taona hapa ndi crossroads msewu umene akumanga boma la China kwa kuchoka pamene pa crossroads kukafika ku Kanengo. Chimodzimodzinso taonanso 6 lane uja imene akumangaso la China omweyo komano kuliso bridge imene amanga a Japan. Tingonena kuti zimene zitathauzanje pakati pa dziko la Malawi ndi maiko ena mbali ya ubale. Zimenezi ndizothandiza chifukwa tikuoneratu zipatso zimene zabwera kamba ka ubale wa dziko la Malawi ndi maiko ena. Likanakhala kuti dziko la Malawi silikhala bwino ndi maiko anzache sizikanamabwera zimenezi, koma ngati zinthu zikubwera China kudzipereka kuti ife tikumangirani msewu umene tikafika cha ku Kanengo uku, a Japan kudzipereka kuti ife timanga bridge ya Lilongwe imene inali yachikalekale inafika poti yatha, mwinanso anthu akanatha kudzagwapo tsiku lina nkuonera kuti ayi tikumangirani ndi zipatso za ubale wabwino. So nzo kuti dziko la Malawi limakhala bwino ndi maiko ena, chifukwa chake maiko ena akutha kubwera kudzipereka onera kuti ife tikupangirani chakuti ife tikupangirani chakuti. Ndewo zipatso za ubale wa dziko la Malawi ndi ubale wa maiko ena, si maiko okhala twachulawo, ndi maiko ambiri amene zipatso zake zikuchita kuonekeratu kuti ubale wabwino ndi ofunikira ndi maiko ena. Patrick Dambula, zimene zikuchitikatu patatha zaka zambiri maiko ndi mabungwe adasiya kuthandiza dziko la Malawi, zotathauzanje ndi momwe zili ulamuliro? Ena adanyanyala ndithu mbuyomu, sonza kuti mwina zinthu sizimayenda bwino. Adanyanyala ena ndithu kuchokapo osathandizanso kuno, koma ngati abale akubwerera asonza kuti akukhutira ndi mmene zinthu zikuyendera, akukhutira kuti ifeyo panopo mmene zinthu zilili tikhoza kubwerera ku Malawi kuja tikayambirenso kuchita mmene zinthu timachitira. Misewu imetaona kuno ku Lilongwe galimoto madusa ziwiri uko kuso ziwiri Kanengo akuchoka pa crossroads pano kafika mpano Kanengo. Taonanso Amina roundabout kafika amati Mbera Street kafika pa Kamuzu Kamuzu Central roundabout. Nsewa pa mwamba umeja interchange. Zimenezi kwa amina
kuyenda mu msewu wa Lilongwe kuno ndi galimoto zawo zikuyenda bwanji zikuvutanso mmene zinali kumadzana pake? Ayi, zinthu tsopano zikukhala ngati zasinthiratu chifukwa choti mutati muone kumayambiriro kwa chaka cha 2024 misewu yambiri inali yoti ili matope okhaokha akuikonza. Oyenda magalimoto ngakhale apansi amavutika magalimoto kudzadzana mu msewu, koma tsopano zasintha chifukwa misewu ija pomafika mwezi uno wa Disemba yatha tsopano. Sonza kuti anthu oyenda mu msewu sakuvutika ngati mmene zinali. Tikuona kuyenda kwa changu magalimoto ena akulowera uko pena mpaka na maleni 6 kudutsana ena kupita kuyena uko zimene zachepetseratu vuto la mayendedwe mu msewu. Komanso kwa oyenda mu msewu ndithu misewu tayimvetsetsani bwinobwino kuti kodi apa tikhote pati apa titere chifukwa mukatenga Lilongwe imene alili wakale nkungobwera zosiyana natu mwina mudzafika po jama kuti kodi apa ndendilowere kuti osadziwa chochita. Imvetsetseni Lilongwe kuti yasintha chifukwa panopo misewu tikuiona mu Lilongwe ndingati kapena mwina tili ku Johannesburg mene kumakhalira kunjako ndi imvetsetseni misewu. Munthu amene adabwerako ku Lilongwe kalekale lero ndithu malo ena sadzawazindikira. Pena mwina galimoto pana zitatu mbali nayi kwina konso zitatu 6 lane imene tukamba ija Kenyatta. Pabwandiro mujasofotokozera nzanga Patrick Dambula kuti ayi zinthu zasintha kwambiri. Chitukuko chimabwera ndi ntchito ngati zimenezi za misewu, chuma chimapita patsogolo chifukwa ya ntchito za misewu. Chifukwa boma lozipita kwambiri pa ntchito ngati zimenezi. Anthu ochuluka mboma la Mzimba ayamikira programu ya Mtukula Pakhomo ponena kuti yasintha miyoyo yawo maka pokhala odzidalira pachuma. Anthuwa anena izi ku Emfeni mbomalo pomwe nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi ana ndi chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza anakayendera ena mwa malo omwe anthuwa akulandirira ndalama za mndondomekoyi. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Anthuwa ati miyoyo yawo yasintha pomwe tsopano akutha kupeza chakudya, kutumiza ana awo ku sukulu komanso kugula zina ndi zina za pa nyumba yawo. Mmodzi mwa anthuwa a Margaret Jere wati ndalamazi zamuthandiza kumanga nyumba komanso kugula mbuzi mwa zina. Nawo Alozi Mawaso amodzi mwa Daniel Jere mdera la Inkosi Maulawo ati Mtukula Pakhomo wasintha moyo wawo ndipo ali ndi chiyembekezo choti ndalama zomwe alandire miyezi kubwerayi agulira zina ndi zina zofunikira pa nyumba yawo. Ndipo nduna yoona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi chisamaliro cha anthu a Jean Sendeza ati ndiwokondwa kuti miyoyo ya anthu ikusintha. Apa iwo apempha ena omwe awonjezeredwa pa ndondomekoyi kuti agwiritse ntchito bwino ndalama zomwe alandirazi. Chimene ndinapempha ku mtundu wa Malawi amene ali kuno kwa Maulawo amene akuyamba kumene kukhala pa Mtukula Pakhomo nkuti ndalama imene iyi aonetsetse kuti nyumba mwawo musamasowe chakudya, nyumba mwawo ana azipita ku sukulu, komanso nyumbayo ikhalenso yosamalika. Ngati inalibe denga labwino athandizikire kuti akhale ndi denga labwino, nyumba yolongosoka yosadontha zimene tikufuna. Makamakaso kunena kuti anzathu ka achikulire aulumali amene amayenera kuti akadathandizika athandizike nawo pa ndalama imene kuperekedwa pano payi. Ndipo kumpoto kwa boma la Mzimba programuyi yalimbikitsanso kadyedwe kabwino pomwe amayi ambiri alimbikitsidwa kuyamwitsa mwakathithi komanso kukoza zakudya zopatsa thanzi. George Nkandawire, MBC Mzimba. Ndipo pomaliza nkhanizi na inso mitu yake. President wa dziko lino wapempha Amalawi kuti aonetse chikondi ndi kuthandiza ovutika mu nyengo ino ya Krismasi. Pa chilumba cha Chisi ku Zomba pa nyanja ya Chilwa tsopano pafika magetsi. Anthu ena aku Mzimba ayamikira ntchito ya Mtukula Pakhomo kuti ikusintha miyoyo yawo. Munali ndine Blessings Chileuka. Christmas yopambana.